Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Iqnan keuvni yawmuiq jawrshar dov lafkhoer bidaef keuvlaf-euq Sanqpaq Miqyaer-anr guiqlanq huiqmya. Guiqlanq huiqmya Miqyaer-or laer aerkhov maqngeur nar aqjeq maqjanr nya nya. Gaq-eu aqyuif deuq yawqghaq navluf aqgar jawrluf khawf yawmuiq jawrshar dov laqkhaq caer-awr daefluf jawrluf-eu dur laer jan ma de. Iqnan khawf Sanqpaq Miqyaer aryamq biflaf lof-aer Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr tiq ghaq lof-aer ja sawr nae ghaq yur kar-eu. Iqnan ja sawr nae ghaq yur geuf-eu uqdzan nga taq laer ngeur nar, nawq-euq paerkhanq paermanr laejae-awq laer uqdzan taq-awr nae tiq ghaq lof dzawgeuf kar-eu. Lurkaf yawhuiq 9 yawzaq 23-anr tiq ghaq lof gui ma. Khoeruqtaf, Yeqsur aqyawfmaf-anr aernaeq-euq, Tsawrhaq tiq ghaq ngaq-euq maeqnan caw tae lar mawf nar, yawqha-euq nuinoeq byaerdzae yaf-awr, yawqnan navluf yawqha-euq lafyaf baf-awr, ngaq-euq maeqnan ya caw tae lar taef-a. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq baqdanae yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bif luf. Iqnan Jarlif-euq can heulof-aer mawrlar nga lawr. Sanqpaq Yeqsur Kali yawqha-euq nuinoeq byaerdzae-awq laer heulof-aer aertaq nga. Ngaq-euq maeqnan caw tae lar mawf-eu aqgeu ghaq maqkaq, yawqha-euq nuinoeq ya byaerdzae mae. Nuinoeq byaerdzae-eu laer ngaejawr-aq, arlawq aqduimaf Jarlif-anr bae ghovshaw ler paq-aer, Jarlif heudeuv-anr ghovshaw ler paq-aer, garkawv nyiq kawv-anr ghoe nae ghaq yur geuf ma arlawq. Yawqha nuinoeq byaerdzae-eu laer aer ngaejawr-aq, iqnan mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae, sharnoeq paq-aer ghawqmya jeq jav mae arlawq. Yawqha dzaq mawf-eu jeq maqdzaq ni byaerdzae-eu, yawqha geuf mawf-eu jeq maqgeuf ni byaerdzae-eu, yawqha dm mawf-eu jeq maqdm ni byaerdzae-eu, yawqha ir mawf-eu jeq maqir ni byaerdzae-eu, yawqha mr mawf-eu jeq maqmr ni byaerdzae-eu, arlawq, ghawqmyani jav-eu mae arlawq. Yawqha-euq nuinoeq byaerdzae-eu laer ngaejawr-aq, garkawv heu-anr tafler-awr nae garkawv nyiq kawv tiq ghaq lof-aer dzawgeuf ma. Maqkuv yawhuiq 10 yawzaq 46 nae maeqhu paw gui-aer ngaejawr-aq, myavbaef baef-eu Baqtirmaer tiq ghaq-euq garkawv boftaq-euq mae arlawq. Myavbaef baef-eu Baqtirmaer khoerghaq Yeqlirkor meuq-anr sarjaq sarjaq-aer yawdaef daefluf mae arlawq. Yeqlirkor meuq-anr aqyawf sarjaq sarjaq-aer yawdaef daefluf-eu aryamq lafkhoer, aqyawf maqnoeq maqdur gar tiqnan-aq, Sanqpaq Yeqsur Yeqlirkor meuq-anr oedov mae arlawq. Sanqpaq Yeqsur Kali Yeqlirkor meuq-anr oedov ngaejawr-aq, Sanqpaq Yeqsur Yeqlirkor meuq-anr oekeuv-awr aqyawf jawrluf-eu dawqpae canluf-eu aqyawf yagaq ngaejawr-aq, Daqwir-euq Zaqmar Yeqsur-or, ngaq-anr ghawqshaq gaqnaeq laf laer gurgur-aer shar-eu mae arlawq. Aqyawf gurgur-aer shar-eu Sanqpaq Yeqsur gaq-euq mae. Sanqpaq Yeqsur gaq ngaejawr-aq, aqyawf-anr ngar jawrgar sheuqlaf-awq laer Sanqpaq Yeqsur aerngae, Baqtirmaer aqyawf dmluf-eu aqyawf-euq paerkhanq paermanr laejae yaf-awr Sanqpaq Yeqsur jawrgar ir-euq mae. Gaq-eu nyir deuq-or, Baqtirmaer aqyawf-euq daefzir lafkhoer aqyawf sharjaq shardawr gar dmluf-eu paerkhanq paermanr, aqyawf-euq daefzir lafkhoer aqyawf dm ghoeq luf-eu paerkhanq paermanr laejae yaf-awr Sanqpaq Yeqsur jawrgar ir-euq mae. Garkawv heu-anr aqduimaf sharnoeq nae uqsoer-euq Jarlif ardeuv-eu bae ghovshaw lar mae. Sanqpaq Yeqsur-aq yawqha nuinoeq byaerdzae-awr ngaq maeqnan ya caw tae lar mae laer aer mae. Ngaq maeqnan caw tae lar mawf-eu aqgeu ghaq maqkaq, yawqha nuinoeq ya byaerdzae mae laer aer-eu mae. Baqtirmaer-aq, aqyawf tiqzir dmdm-aer sharjaq shardawr gar dm-euq maqngeur nar khawf, aqyawf ghawrmawr dm ghoeq-euq, aqyawf nuikhanr shir-eu aqyawf-euq paerkhanq paermanr laejae yaf-awr Sanqpaq Yeqsur jawrgar ir-euq mae. Paerkhanq paermanr laer aer ngaejawr-aq, yawqha taqhuiq taqmanr lof-eu, yawqha jav ma, yawqha bym ma, yawqha nya ma, yawqha ganr ma, ngar khanqsaer jav ma, ngar pyurshuir jav ma, ngar nymr jav ma, ngar tsawrganr jawrgor taq ma, ngar heujeq ya taq le, khoerjeq za taq le laer, yawqhar yawqha taqhuiq taqmanr-eu, yawqhar yawqha noeqhuiq noeqmanr-eu, yawqhar yawqha janrghae-eu, nuinoeq pyeuf-eu paerkhanq paermanr khoerkanr ya laejae yaf-euq mae. Aqmeq. Yawqhar yawqha janrghae-eu, yawqhar yawqha nuima huiq-eu, Aqcawq khoertav ghaqler mawf-eu, nuinoeq nuikhanr pyeuf-eu paerkhanq paermanr teukanr laejae yaf-awr nae, Sanqpaq Yeqsur jawrgar le ngaejawr-aq, Baqtirmaer-euq daefzir tiqjawr-iq mirtsaq maqmawr haw-euq, tiqjawr-iq mq maqmawr haw-euq, tiqjawr-iq nanrma maqmawr haw-euq, tiqjawr-iq arbawr maqmawr haw-euq, tiqjawr-iq tsawrhaq maqmawr haw-euq, tiqjawr-iq aqma aqda maqmawr haw-euq, aqdui lof-aer myavnuiv danrlar-awr nae yamawr-euq mae lawq. Aqmeq. Aqyawf-euq nuinoeq nuidur pyeuf-eu, aqyawf-euq nuinoeq nuilov pyeuf-eu, aqyawf-euq nuikhanr pyeuf-eu, aqyawf-euq janrghae-eu jeq pyeuf-eu paerkhanq paermanr laejae yaf-awr Sanqpaq Yeqsur jawrgar le-euq mae. Khoeruqtaf, nyiq kawv tiqkawv, Yorsaev-euq daefzir mae lawq. Yorsaev-euq daefzir-anr aqyuif aqnyir deuq maqngeur nar, Miqyaer gar mr yaq saqlaq deuq ghawqmya ghaq maeq-eu mae lawq. Yorsaev-euq daefzir garkawv lawq. Nuikhanr shir mya gaq-eu aqnyir deuq ghawqmya ghaq, saqlaq ghawqmya ghaq maeq gar yagaq-eu khawf, aerkhawf iqnan ngar aer-eu garkawv-aq, saqlaq ghawqmya ghaq maqmaeq-a lawq. Yorsaev-euq daefzir lafkhoer dzawgeuf ghawqmya jeq jav lafkhoer tiqjeq pyeuf mae lawq. Yorsaev aqyawf Irjirtuv mirkhanq-anr huiqdui dui-eu bawr-aer ya-awr nae, huiqdui dui-eu lifma ya-awr nae, Miqyaer nae ciqhuiq ciqgor-euq gar lekeuv nyani, aqyawf paerkhanq smq kanr ya laev-euq mae lawq. Aqyawf paerkhanq paermanr smq kanr ya laejae-euq mae lawq. Aqyuif aqnyir deuq-or, yawbae kanr-aq paqjeq-a, aqgeu kanr-a, aqyawf aqda nae gufnaeq-euq paerkhanq paermanr mae lawq. Aqyawf aqda nae gufnaeq-euq paerkhanq paermanr khoerkanr dmdm-aer daefluf ngae, aqyawf maernmr deuq, aqyawf arjeuq arca deuq aqyawf-anr nuikhanr maqshir baqdanae, aqyawf-anr yaeqbawq-aer janr-awr nae, aqyawf-anr lawduq coer nyaef-awr, aqyawf-anr anqdzaq-awr, tiqgar sar-aer tiqgar anq-awr nae Irjirtuv mirkhanq-anr irkeuv-euq mae. Paerkhanq yawbae kanr, aqyawf pyaq-euq yarkmr-anr maqngeur nar, aqyawf pyaq-euq daeyar-anr maqngeur nar, aqyawf pyaq-euq yar-anr laejae yaf-euq mae. Paerkhanq nyiq kanr tiq kanr, aqgeu-aq, Irjirtuv mirkhanq-anr aqyawf bi anqdzaq-awr nae, Irjirtuv mirkhanq-anr Pawtirpaq-euq nymr-anr zaqkhav geufluf ngae, aqyawf zaqkhav geuf gar dm-eu zaqkhav-euq maeqtsoeq paerkhanq paermanr mae. Zaqkhav-euq maeqtsoeq paerkhanq paermanr-eu kanr dm-awr nae zaqkhav geuf geuf-aer jawrluf ngae, aqcawq miqyaq-anr banq nga, aqcawq miqyaq-anr dawq nga laer aer-eu iqbax parbi taq-awr nae, paerkhanq paermanr khoerkanr Pawtirpaq kanr par laejae yaf-euq mae. Khoergawr laejae yaf-awr nae, smq kanr tiq kanr aqgar par laejae yaf laf. Aqcawq miqyaq-anr dawq nga, aqcawq miqyaq-anr banq nga laer binyaef banq-awr nae tawq-anr ya ur ngae, tawq-anr ur-eu maeqtsoeq paerkhanq paermanr tiq kanr par yadm-euq mae. Arlawq, smq kanr tiq kanr pyeuf-eu tawq lafkhoer ur-awr nae, aryamq arlawr ghawqmyanrni ur-awr nae tsaqlar ngae, tawq-anr ur-eu maeqtsoeq paerkhanq paermanr khoerkanr tawq-anr par laejae yaf-awr, huiqdui gordui dui-eu bawr-aer tiq hmq nae Sanqpaq Miqyaer Irjirtuv mirkhanq-anr ciqhuiq ciqgor gar yamawr mae. Aqmeq. Gaq-eu nyir deuq-or, Yorsaev-euq daefzir lafkhoer paerkhanq tiq kanr sar-iq tiq kanr, tiq kanr sar-iq tiq kanr, smq kanr byanni laev-awr nae hawr-eu, Irjirtuv mirkhanq-anr bae huiq-eu gor-eu tsawrmyanr dov-eu tsawrhaq tiq ghaq pyeuflar gar yamawr mae. Gaq-eu nyir deuq-anr heulof ghaq bifmawf nya. Aqdui-euq daefzir jir Miqyaer-euq guiqlanq za mawf nar, maqngeur nar khawf Miqyaer nae ciqhuiq ciqgor-euq guiqlanq za mawf nar, Miqyaer-euq irsaef khanqsaer dovlar-eu daefzir pyeuf mawf nar, paerkhanq paermanr khoerkanr laejae kar-euq. Paerkhanq paermanr khoerkanr-aq paqjeq-a, ngar sanqbof nya ma, ngar tsawrganr anr ma, ngar bawr-aer yataq-euq ma, ngar saqlaq lor keuvler-euq ma, ngar heulof-aer khanqsaer jav-eu tsawrhaq ma, ngar pyurshuir khoerjav ma, ngar lo khoerjav ma, sanqgaeq khoerjav ma, ngar mirtsaq heulof javle, ngar yarkmr heulof javle, ngar ngaq aqyuif nyir deuq heulof-aer ghaqkhav le, ngaq-euq aqma ngaq-euq aqda yawhuiq yawmanr, aqcawq khoertav janr ghae-eu, aqcawq khoertav nuima huiq-eu nuima, aqcawq-anr ghaqler mawf-eu, aqcawq taf-aer jeq mawf-eu, nuinoeq nuidur heudeuq dawqtawvluf, paerkhanq paermanr tiq kanr pyeuf mae. Paerkhanq paermanr heu kanr, paerkhanq paermanr heudeuq laejae kar-eu. Heudeuq laejae-awr nae maqngeur nar, Sanqpaq Yeqsur maeqnan maqcaw tae nya. Sanqpaq Yeqsur-aq ngaq maeqnan caw tae lar mawf nar, yawqha-euq nuinoeq nuidur, yawqha-euq nuinoeq nuilov byaerdzae-awr, Ngaq-euq maeqnan lafyav baf-awr nawq nav-euq ya lar mae laer aer-eu mae. Arlawq, gaq-euq nyir deuq-or, yawqha-euq nuinoeq nuilov pyeuf-eu paerkhanq paermanr teu laejae ngaq nae-aq, aryamq tsaqlar ngae, Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr ciqhuiq ciqgor naeqlaf taef-a. Aqmeq. Iqnan ja sawr ghae-euq, iqnan dzawgeuf ghae-euq garkawv heu-anr tafler-awr nae, aqyuif nyir deuq gharduq guiqlanq baw mir-a lor. Aqyuif nyir deuq gharduq gardanr coeq mir-a lor. Guiqlanq baw-awr nae gardanr coeq nar, video heu shaer naeq-awr nae, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq, Miqyaer nae zaftaq-euq dawqtsuif naf-eu Miqyaer-euq dawqkawq deuq tiq ghaq lof-aer bir khawq kar-eu laer, gaq-euq aqyuif nyir deuq naeq-aer, heulof-aer Miqyaer-euq Jarlif-anr ja sawr-eu lafkhoer heulof-aer cawq ma. Yagaq yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Aqmeq.